Hailwa wanje, hailwa, hailwa wanje wondim. Hailwa, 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 hailwa wanje wondim. Nandim, tilange teyo kanghako kambombotande kirombwa. Ewa, tete nandi vafimanekwa ovalanduli novaoli vounamambo va Alex Johannes. Ya nena po nde mu etele okambo kamwe kape oko taka ti okaumbo ke likalekelwa. Ano okaumbo ke likalekelwa. Ku Alex Johannes. Ya natu tameke tete netukulwa tete. Kudja ngoo metenemba lakulala hamupunda washidilo. Hano wayu kombinga ei yokonghumbi uninginino. Hano ongubu ya keemina dokoushilo oipolulyo. Nena una okumbaduka meputu lakulala ikondo kombwabwa. Poshilongo apa pwa fudikilwa shikitila newaka. Hano ekanda eli la ya medu nomwenyo konima eshi la tala omunyekadi woshilongo nomesho ena elityo. Ye omulumenhu ou oha dulu okukufa omunhu omwenyo e mu tala ashike. Ndishi omwati omesho kaalya, ashikiti otae kuli. Efimbo eli olo kwali efimbo lomalenga akula oonghuti yashimbode noomunangelowina wakambutu omumati wala ninga ombala yaNgishidimbwa. Ava vongudu yamukwaanyoka wetemo vo vene ovakwanekamba kolupale va dile ngoo lwopomakutu opo. Omalenga ehena shipala shombili ngeenge okwe ku tale lumwe nena ouna okuhandja ombili nande kuna ndjo ile ino lya sha shamunhu. Shima nee wadi peputu la haikondo inda wafinda ombinga ei yokushila onghumbi kanini hano wafinda ngaho momuti ou wakula womukuku hano topiti ngaho pokati komukuku opo nomuti womutwonghuta ou wa ninga engade. Nopolwamba nao opuna omaumbo akula eehalunyo odo difike pamwe hanga neenyanga kakele edi odina nee omitwe dakula doo odina omapolo malaula momipolo. Ndele naashi dafunda oda funda omadu matiliyana. Shima uli opo ngaho nena ouna okumona okaxwaxwaila oko katuvikwa keeshoki. Hano kadja mengade olo lomutwanghuta keli ombinga yokolulyo ashike oto takamifa nee shaashi eendjila edi odilipo paife mbali ashike adishe oda finda konakupila. Ngeenge nena owayi nondjila ei yokolumosho nena ouna okukambaduka momiti dimwe dakula domipako da hongwa nomiti dakula domipapa da ninga omandangalati. Opuna yoo natango ouxwa vahapu voundongondongo vai moixuna ngaho vo ovapya nawa lela hano va ninga okamupaya. Apa opo nee peengoya dakandjafa kanewaka edimo lamwiikaleli wakashipola. Pongoya apa paife opuna omhedi yonime oyo hai monika ashike ngeenge nakuhandjela tapiti. Ndele naashi takatwa ongolo ashike natango ino endapo omutenya toshikomwilwa shaashi ovanhu omakipa omutwe woye tave uya okutoola hano eshi weshi ningilwa. Omatumbulo otaa ti Kandjafa oye a ninga po ondume ei. Eehamba pamwe nomalenga ado adishe oda dalela oshitunda eshi shaUkwanyama. Shawakemba ou ove mu likonda hano ve mu fiya ofika. Vo vamwe nokuli inava fusako okuyako nokuli. Apa opo pwa pwila okatilafuka ohaikondo ndele nashimbwe oshananghuti ava voludi lanyineemato wakambiya hano vakwambaxu medimo ava onyati veinyama hano navo omwiya tuu nekipa lomutwe vafudikile. Ashike nee nande ongaho eendjila adishe edi kapuna imwe hai litwikwa. Hano kunuka pomuti ou womutwonghuta hano washikula nawa okaxwaxwaila oko kaama kolulyo loye ove oshipala weshi yukililifa lela momuti umwe mule womuuva oo toumonene kombada yomiti odo domipupu shaashi apa uli owafa uli pelundudu. Opo opuna ashike oshinano mutu shomananga 50 nasha lwaapo nena ouna okumbaduka momatunu eengete oshilongo sheemwoolo da hapa da ninga eenghata omo alushe muna ondaka yokadila ndingili taka kwena nanangwe eli koxulo yomukadikuku talondwele ngaho osho oilumbaba hai kanda moshanga shomutenya. Pomudingonoko apa opwa nyangela shili ofuka ei ina omwiidi muwa. Ashike omo ngoo shaashi ihaku endwa kombinga oku, ohaku tilika shoshili. Shima tuu wa tale nawa koshi lwaapo hano koshi ngoo yoixwa oyo, nena ouna okumona okaumbo oko ka dikwa nomiti deemwoolo ditalala doo oda dja moipeta. Otashi kumwifa unene kutya mbela ongahelipi omunhu teuya a dike eumbo mokati kofuka ili ngaa, ko oku oko kwaama oilyani ombwela nohaku tilika oixuna kukeshe umwe. Shaashi okunuka petenemba lahamupunda washidilu opo wafinda meputu lahaikondo. Nena omaxuli eena okukala tae litenge nale mwoove. Nohaikondo ava eshi ovo vashiyako omolwa tuu kutya voo mofuka omo vadalelwa, shikwao vali voo ihava monenwa. Tala haikondo ta dana ondjongo, onyule tai dana ekola. Hano shima wa mona omhepo ya nyenga enyule mofuka, nena vahapu vomoshilongo kavena apa tave uya veipitile. Nashi shaye tashi kitila newaka afudikwe apa, osheshi ovanhu veshi kutya ita penduka po vali ye a dule okushuna mo movanhu shaashi oludi lahaupaka olina okumutwila onghuta ye aye mofuka. Hano okudja peputu apa ngaho oya ngoo nee mofuka nokapuna nokuli naau ha ningile owina a tauluke eputu eli, kakele kwaau e lixupula nale. Omo omo nee mokaumbo kakuni wanyifikwa, haipunduka noshandja wokomatale, hakuholo omingo wamwadonga, omukulupe womungangela ngabwe nokomulonga wokomulonga. Hano ovanhu ava vena lii mokanya ngaashi Shimboto, ye mwene ohave mu ifana Limboto. Kuni ou poshilongo apa okwa etwa po kunyifikwa yaKambiya, haiteula eemhangela yaNdeshinyona. Nande mupopya kuna eshi watya. Ava omate oveinyama konulo yaNdemupelila waShimanda, namute una omanyanda wafa omedi yomupwaka, nande ye odidi. Nomwalikadi ali lela ngaho oshixwanga. Nyifikwa ye mwene ondjongo omwiina kali ngaho einyama, kakele owanga okwe ke ulya olusha komulonga. Kooku oko adja nakunyou, shaashi omulumenhu okwa li e na omutwe mukukutu, sho eshi osho she mu etifa eete nomungangela nokuli moshilongo. Fimbo eli Nyifikwa eta omungangela oo, ile omwalikadi waye pomukunda wOnanduli, Hamulungu waNdaufa, omunyeumbo wondaka yakula yonyati, nongeenge wange ta popi oto hale utye mbodwe moshikola, oye kwali talele oshitu omukunda ou. Nefimbo nee eli Nyifikwa euya mo moshilongo omu, nomunhu wokomulonga, elenga eli Hamulungu okwali le mu tamo momukunda walo. Itandi kala noshiili ngaho mokati ketu. Onyene Nyifikwa, ouna ashike okudja mo momukunda wange, ile ngeenge ashombila tai ningi onhele yoye, ye omungangela ashune komulonga. Ninga ehoololo lomondjila. Eli olo kwali elaka kudja mokanya kaHamulungu fimbo tate mo Nyifikwa momukunda waye. Nyifikwa shaashi naye okwali eshishi ngaho nee nawa kutya Hamulungu puye otoya ashike toshuna. Okwa fikama opo euye mofuka omo mokule ndee take epya eli nomungangela waye ounyifikwa akashama ashike nowishi hano ina kufa mo nande oko katumwa mundilo momungangela. Itandi ndala linona nalikwanyama ava hava li limboto ame li nondasa nale. Osho kuni a kala ta lombwele ovanhu vati unene tuu ngeenge wahange a tetwa kuhamunyela hano shikedelo meenulo olo hali dungilwa moluvanda langhuti. Kuni eshi a mona euya omu nokuli mofuka okwa tokola kutya kwinya koshilongo shavo ita shunako vali. Hano munyifikwa omo ashike a dika omayoo nokumufipa ohonde ndele ta nyifikwa taka shaama nowishi. Kudja opo omukulukadi ta shuna komulonga opo a ka taleko inakulu umwe vati oo kwa li ehena apa ta kala. Hano epya eli teli ningi po eumbo laye novangangela ovo nokuli vakanangala nale. Sho osho alushe efimbo lokomatango pokaumbo apa hapu kwena eemwandabi po puhe neengobe. Po natango ohapu kala ngaho peuditike omifindo domishi tadi topa. Hano ovanhu omifindo edi ovo have di udu ashike efimbo lokomatango, hano vedi uditile ngaho okudilila nee metenemba omo. Ovakulunhu aveshe ova kala nokulondwela ngaho oinduda novafitangobe opo vaha tauluke nande eputu olo loludi lakandjedje kamulunga, hano va finda mofuka shaashi Ove shi shi lela kutya itave itava ka aluka mo noupu. Efiku limwe ngaho efimbo longula netango inali dja eembelengedje meumbo lohamba Munangelowina, shaashi efimbo eli oye a hangwa a pewa oshipundi shouleli, omwei omukulukadi Ndiilenga yaNeulumo. Oo e uya atya enina tali koko pedu, hano omwalikadi ta xukula ehodi vati okwa kanifa oimutu yaye ili itatu. Ounona ohamba okwa li ashike vati va ka lya oundongondongo pokamba yaMbuletu ndele mbela kudja opo tava hokwa fiyo va va tauluka ongubu va finda meputu laHaikondo. Ndishi koutokelo weputu olo oku na okamupaya koundongondongo oko kaya ka finda mofuka. Hano navo oko ndi wete kutya oko va lambaala hano va finda mofuka. Ashike paife ngaa omafiku okwa ninga atatu inaatu va mona. Oh, oshili oimutu yange oyo ashike nda fiilwa po kuNeulumo. Nena ota tile nge ngahelipi oshili? Oh, tatekulu vatelenge oshili tu ka shikuleko. Osho omukulukadi a fikila ta lombwele ohamba. Munangelawina apa pokukala pwa finda ounona naye mwene oku shii po nale. Nokwa itavela ashike ye nepulo manga ndele ta lombwele omukulukadi ou kutya ounona ove na lela okuiwa mokashoko po opu talike tuu kutya openi va yuka lela. Okutya ashike oshilongo oshi na neembwa tadi weda, onghene itandi udaneke ngaho kutya ohandi va mono. Ashike ohandi ti tuu ino tila, hano ondi na okutuma ko ovamati ashike ngaa paife neengolo vo va ka tete tuu eemadi odo, ove shuna ashike keumbo manga, osho ohamba ya lombwela omukulukadi. Konima eshi omukulukadi a shuna Munangelo ina okwa hovela te lipopile ta ti, Oshili omunhu oo omwa ti e li ile omwa ti omungangela nee wali e na okaumbo ke li momufitu omo, ota mane po ovanhu. Ko okwii ihaku fikiwa. Ounona aveshe vatatu vaShidakwa ndele naShidakwa ye mwene opo ngaho naye a ningina opo ndele inava aluka po. Po opo tuu natango pwa ningina ovafitangobe vaNdinghishidi yaKalola ava vOdikwa ya fikameni ya Shuudikilwa ndele opo ashike aveshe hava ningine puKangoya kOmutwanghuta opo. Ndele nena ovau vali Aaye paife eshi oshi na ashike okuetela nge. Omunhu ou ondi na okumona kutya oku na eenghono di fike peni. Hano eshi oshili otashi etele nge ashike. Omunhu ou ngaha okwa hala okutya ngahelipi? Okuwete nee neenghono ile oshike ta ti? Ile ota ti eshi e likondwa keehamba da dja ko naame osho? Ovanhu vange ava otava tile nge ngahelipi? Ohandi kala ashike handi efa ovanhu tava kana ngaho? Ootate nootatekulu oshinima eshi ove shi fiya ofika. Ndele mbela paife naame nandi shi tale ashike? Ame ndi kale handi kanifa ovanhu? Eshi kashi fi shili. Hano ondi na okuninga po sha apa ame ndi ulikile ovanhu vange kutya ame omulumenhu nghi fi omukulukadi. Ou oita ei ta kongo neudo eli oku na oku i mona. Hano onda tokola oku ka fila ovanhu vange. Nande inashi ningwa nee nale, ame ondi na nee paife oku shi litota. Shimha nda tumu ko ovamati vange ndele tava nyengwa, nena naame mofuka omo handi i, ame ndi ka amene ovanhu vange. Onawa nee nokuli eshinima ou noukulu woshindudunyanekeli naye opo e li. Hano paife ohandi tumu ko ashike ovamati vo va ka tale lela naana kutya ounona ova ningina peni, fye tuye tu ka tale kutya ohatu shikula ko nongahelipi nawa. Osho omunangelowina e lipopila. Etukulwa etivali, hano etukulwa letu lotete omufimanekwa, opo nee la xulila po. Handi kupe okatendo kotete metukulwa etivali. Munangelawina ohamba ei hai fimaneke, hai fikamene po ile hai kaleke po elaka layo. Hano ngeenge okwa popi nena ngaho okwa mana noku na okuwanifa eshi a popya. Hano fimbo ya ufana vamwe vomovapiya vayo ava ngaho ve lineekelwa nawa moshitunda omu. Hano omakondobolo oo e na lela ondjokonona iwa, wo okwe lineekelwa ngeenge tashi uya pomalwoodi ile poima pu na oudjuu tau nyengana. Ngeenge owa mono ovalumenhu ava inave shi pondola, nena wa li yo tuu. Omupopi umwe oha ti, Shimha wa mono omhepo tai pepe omamanya, mbela ngeenge omafo? Hano nomoshitunda omu, shimha ova, ovanhu va mono koima kwaaluka omakanda aa e li atatu ndele okwa nyenga ile okwa nyengwa. Nena ovanhu aveshe ove na okukala va mbadapala. Omakanda aa kakwali ashike eli oo aeke, ndele okwali a dja ngaho momaumbo e na eexungi doiti, hano momaumbo ovanyeumbo ava va nuka omindilo voo ovalya lela ohanga. Hano ovanyeumbo ava va futikila eshikitila aniwa kondume ei kwali ishivike nawa ngeenge tashi uya poiti shaashi newaka kali heli twikwa. Omadina omakanda okwali Shipundi shaNyipona, Hakuneenghono kekalo afa embungu leshamane, hano eli emenhu ngaho limwe lomupapa wolutu, eli lela tali holola kutya ola li lela oilya yomelunda. Shimha wa tala omamukesho alo, ouna okulya omaxulili. Pomukunda wavo apa okushivikile ile nditye moshiunda ashishe shaUkwanyama okushivike nawa omolwa eenghono daye nokukala iha tila omalwoodi. Shipundi onime ei haili omakaadi okwe i dipaya neenyala daye mwene. Nanditye ashike nokuli dili mbali adishe omedu okwe di twala mo. Hano eenghono omulumenhu ou okwali edi lya olusha. Umwe okwali okaxwati kananapo. Omulumenhu ou ena onapo oixuna ndele nokuli onapo ei ena oyaxe shaashi vati xe okwali ha kwatele onhana monapo. Ovanhu Kaxwadi ove mu shi nawa molwonapo yaye. Omitoto dimwe nokuli ohadi ti vati Kaxwadi oha dulu okuumba oshikuti shomunghongo, hano ta umbu ngaho nande onailwaku, ndele apa eshi umba oha dulu oku ka fikila poshita nasho, ile efiku limwe eshi mu hange ashike nale a fika. Hano omulumenhu ou okwali okafudaela kongaho. Ekanda limwe okwali ohaidenga oilulu wandamona, hano haikandeka noipumbu wandiita. Hano omulumenhu ou pomukunda wavo okushivike nawa mokudenga oiluli nawa naava hava endele konghambo. Shima ndele tava i kolwoodi ndele ola nyika ngaa oipa yombwa ile nditye ola nyika ondjongo, nena oye ena okukala komesho. Omulumenhu ou oiluli okwali yoo natango heifimbula ile haudu omadimba ayo. Edina laye oye Nafila yaNyihepa. Fimanekwa, omakanda oo taa tumwa koshike? Omakanda oo nee taa tumwa mofuka a ka shikula ounona manga. Ashike aeshe ena eendjokonona diwa. Eli ohali udu omhepo iluli. Likwao linya olina ashike onapo ei yovene vene yokutondoka. Lo likwao olina eenghono. Omameno oo eli atatu osho eli ngaho oo nee taa i mofuka omufimanekwa wange. Eewa, haku tiwa diwa ihadi ningi tuu dile. Fyeni nafye opo hatu xulile nena apa. Hano netu netukulwa letu eli eti netukulwa letu eli etivali katendo kotete. Oshikando tashi ya hatu pwikinine etukulwa letu etivali alishe la wana po nawa. Tangi omufimanekwa eshi wa pwilikina. Ouwala okambwa ka denge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Owakwatafana na Alex Johannes ngaho ovo wa mona okambo koye okaumbo ke likalekelwa. Tangi tangi. Kaleni.